ណាអ្នកទេប្រលះតាសុកចំចំធ្ងន់ធ្ងន់ក្រោយពេលដែលអ្នកវិភាគខ្លាយទៅជាអ្នករកលុយអនឡាញទោះបីជាក្មេងក៏តាសុកមិនលើកលែងបងប្អូនប្រកាសជាបានជ្រាបហើយតាសុកបានចោលប្រកាន់អ្នកដែលជួយទាំងអស់ទៅលើនេនតូចសីហាថាជាអ្នកតង់ល្បីឬក៏ជាអ្នកដែលធ្វើសកម្មភាពទៅលើក្មេងដែលហៅថាក្រុមប៊ីសិនីសលើក្មេងយ៉ាងណាមិញការចោលប្រកាន់របស់តាសុក រហូតមកទល់នឹងពេលថ្មីថ្មីនេះបានចេញបកស្រាយថាគាត់មិនបានថាឲ្យក្មេងទេគាត់ថាឲ្យតែមនុស្សចាស់តែប៉ុណ្ណោះប៉ុន្តែទង្វើរបស់គាត់បងប្អូនអាចយល់បានហើយថាគាត់ធ្វើបែបនេះដើម្បីឲ្យមនុស្សចាស់ឈប់ថតឈប់សបសាយនៅពេលនោះផងដែរក្មេងនឹងលែងបានអ្វីដែលបងប្អូនមហាជនខ្មែរជួយហើយសកម្មភាពតែសោកបានបង្ហាញសោកបញ្ជាក់ឲ្យឃើញកាន់តែច្បាស់ ទោះបីជាបាញ់មនុស្សចាស់តែធៀបពិតតាសុកចង់ធ្វើបាបក្មេងដែលហៅថាជាការហត់ទឹកសម្លឹងកាចរិតរបស់តាចែមសុកដែលមានវ័យចំណាស់ខិតខំប្រឹងប្រែងនិយាយបំបែកបំបាក់ញុះញង់ឲ្យមានការស្អប់ខ្ពើមនិងបំបែកបំបាក់ដោយមានការមិនពេញចិត្តតាមការពិតតាសុកគ្មានសាវតានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាទេ តាំងតែពីគាត់បែកទៅអាមេរិកអរយៈពេល40ឆ្នាំមកនេះគាត់គឺមិនដែលចូលស្រុកឡើយករណីនោះផងដែរដោយសារតែគាត់គ្មានបងប្អូននៅក្នុងស្រុកពីព្រោះថាគាត់គឺជាជនជាតិវៀតណាមនិងមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះការចេញមករបស់តាសុកនៅពេលបច្ចុប្បន្នគាត់ភ័យបំផុតខ្លាចខ្មែររីកចម្រើនគាត់ព្រួយបំផុតខ្លាចទីអារាម ដែលជាកន្លែងគោរពសក្តិគោរបសការៈបូជារបស់ប្រជាពុទ្ធបរិស័ទនឹងមានការរីកចម្រើនគាត់ខ្លាចបំផុតប្រសងមានការរីកចម្រើននឹងមានការជួយអំពីសំណាក់បរិស័ទទូទៅគាត់បានសួរសំណួរថាម្តេចក៏ក្មេងទូទៅមិនជួយគេជួយតើតែដោយសារតែក្មេងផ្សេងៗគេជួយហើយគាត់អត់ល្បី ទោះបីជាថតហើយក៏ដោយតែគាត់អត់ល្បីដោយសារតែនេនតូចគាត់សីហានិងល្បីសម្ដីបញ្ញាញឹកនឹងជាដែលនេនដែលមានចរិតលក្ខណៈពិសេសជាងគេទើបបណ្ដាលឲ្យនេនល្បីសកម្មភាពមួយនេះស្របនៅពេលបច្ចុប្បន្នកម្ពុជាក៏មានកាកបាទក្រហមកម្ពុជានៅពេលដែលជួបបញ្ហាក្មេងៗទូរគុណអត់ឃ្លានគឺកាកបាទក្រហមតែងតែជួយ ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងរឿងនេះប៉ះគ្នាជាមួយនឹងនាកទេបដូច្នេះយើងមកស្ដាប់ការប្រលះចំពោះតាសុកទាំងអស់គ្នាព្រោះនេះគ្រូបែបសុកបាទណាបងប្អូនបែបខ្ញុំមិនទូមនុស្សអីជាមួយគាត់ទេបាទហើយក៏មិនប្រមាថការគេគាត់ដែរបាទថ្ងៃនេះគ្រាន់តែចេញបដាស់ទឿនគាត់ដាស់ទឿនណាបងប្អូនណាបាទដាស់ទឿននេះបាទខ្ញុំជំនាញទៅលោកពូចែមសុកដែលត្រង់តែម្ដងថាសមាជិកអង្គប្រាជ្ញ តែងតែចង់ឲ្យខ្ញុំណាបាទពន្យល់ទៅលោកពូចែមសុកបកស្រាយទៅលោកពូចែមសុកវិញនៅចំណុចមួយចំនួនដែលលោកពូចែមសុកមានប្រសាសន៍បាទណាបាទណីចោតប្រកាន់មកលើថ្នាក់ដឹកនាំនិយាយទៀងតាមផ្លែការជារឿយៗណាតែខ្ញុំអត់តបទេទើបថ្ងៃនេះទេបាទទើបថ្ងៃនេះទេ ហើយមិនមែនតបនឹងជាការប្រមាថទៅលោកពូចែមសុកទេវាជាសារមួយដាស់តឿនក្រៃលោកពូអាចនឹងភ័ន្តភាំងច្រឡំថាខ្លួនឯងនឹងវាចេះពេកណែបញ្ជាក់ទេណាវាដឹងក៏រឿងពេកបាទច្រឡំខ្លួនឯងលោកពូបាទអញ្ចឹងក្មួយដាស់តឿនលោកពូហើយមិនមែនជាការប្រមាថទេហើយខ្ញុំចង់ជំរាបជូនប្រិយមិត្តអង្គបងប្អូនឬក៏បងប្អូនប្រធានទៀតថាលោកពូចែមសុកជាមួយនឹងខ្ញុំបាទម្ដងមកកាលពួកខ្ញុំឆាតតែគាត់លេងគាត់បន្តអស់វិញដែរ ในครั้งสถานะเพียบปัจจุบันนี้นะบ่าปัจจัยคลาสก่อนนี่ยังมีแต่เลือกปีการเปิดปาดนาปาดในพลายกามาดอสระดึกนอนเจ็บใจเอาไว้ในก้อนบ้านทุกการพลายกาดีมนามาลูกก่อนเกิดทางคือจะการช่วยมาเลือกเราทำปีป้าช่วยมาเลือกทางดึกนอนแน่จำได้นักปู่อาจจะขอ ពីពួកការនិយាយបាទណាបាទអីរបស់ពូនឹងវាធ្វើឲ្យមហាជនយល់ច្រឡំទៅលើរីរដ្ឋាភិបាលទៅលើថ្នាក់ដឹកនាំវិញទេហើយពូនៅចម្ងាយរាប់ម៉ឺនគីឡូពូអត់បានដឹងអំពីទិដ្ឋភាពជាក់ស្ដែងទេ
vậy đại phu miên bờ sang lược lại nó cứ miên mà nước mà chẳng nuốt bạc phát đau phu là miên đại phu đại mà nước mà chẳng nuốt nó bị khăm nâng cả phần phật này đấy chỉ xa mỗi chúng tôi là phu hay mình mới chỉ ca của miên này chỉ xa mỗi năm chả à lấy cái nhóm gì dây pin chẳng nói cho bao lục phu mà chẳng nuốt bị phê cả lon thế này bật ai lực không sát thang là phía bay cho bao này lục phu không biết là chi và ca tiền gì vì muốn lục phu lộ chạm của ấy lộ sạc miệng phải chúng nổ chân ca thì dây sau đây là bóng bú và góp đôi bút đoàn cầm tệ vì cái nông khu các bạn đại quay cho bán ít khu các bạn là bú ớt nên là đoàn cầm tệ thì đại khi ông hiện thì dây thá bái bí nè bí thiết nếu bái khai tới chỉ công âm âm ô rồi lôi tạm dự thủ chân là không sao biết bài cho bán ít lục bú ớt miệng ca như thầm bữa đây lục bú lớn kế lục bú và cái thay Facebook YouTube chỉ chán là mấy rồi lôi tạm rồi chân bị khai tới chỉ công âm âm ô bất hời chúng nấu lục bú rô tam YouTube nó chẳng lục bú trời bạc cá hình mình dũ ở cái chỗ mở nó chẳng bạc cá hình mình dũ ở cái chỗ mở lục bú ấy lớn đi tớ cực rượm tớ cực mà nữ tớ cực bà nhà bạc cá tớ bà lục bú đức mà chẳng nấu nó cư mình trời đi vì mình trời khá này mình mê mà trời tự có thế như vị trí ở cá bất nè ai lấy chồng chỉ biết tới lục bu ai lục bu đang cười cái lô lục bu này nè lục bu tử tăng pi sạt tay mềm mại lục lễ của lục bu tử bong pro bong thôn chui cả mắt mơ ca này dây gì bao nhiêu mắt thường tăng tay đây đi bà tao bây giờ lục bu chân sắp có tăng thế không nè lục lễ của lục bu tử con cầm lang bà bảo vất của lục bu tử nè sa la bạc của lục bu tử cái la bà ta có lục bù tử nè vô bay có lục bù tử thằng này sách nón của bù tử bè xong có lục bù tử xong bách xong có bù tử bè ba sách có bù tử anh lấy trong cao đi xong bay tại con lên được con say ha chỉ con lên nó cũng sắc mà nè có lục bù tử hai chứ bước cao bị bà tại con lên cả tiền nè bà bầu về mất bà cắp mất con lên xây hà nó cứ chơi con lên đại cụ ơi sao lại bột tao bò sạch bò bốn chung công chuyện sao lại nè vì bố khí nha mà cầm sát phong hãy hãy trẻ nè hãy nó bù cho con lên cho bỏ liếp bùa tao chỉ con lên nó bỏ hơn này xây nè bỏ hơn lấy nè mà là bù ở bên đầu bỏ hơn nó màu mở nè mà bỏ hai ra thì lại chôn mở bỏ hơn này nè anh bù tơ o mà nữa bù chết con bướm lăn con bướm anh bù nơi nọ rộp hơn cái lâu bị cam chiến không à rương bù tơ nó bị chơi rương mùi hả à rương một tháng mỗi chết rương này ốc bỏ ma cha lục bù mình bên chất nó bỏ ông chăn mình đi lục bù mình men trong tay bỏ ma bỏ ông chăn mình đi thế nè lục bù bỏ ma mà hai là trao hai ấy sẽ là trái với cơ bản nhà mà mình trăm tay mình nắm tay xong bay nhé là kiểu chết pha cho môi bỏ ăn cha mình đi kiểu chăm phương bông cho môi bỏ ăn cha mình đi con lục bù tới bỏ ma chơi mà trao thì lại chấp ơi lục bù mình chưa đưa bao lục bù tôi còn chưa mới thấy chấm tiêu mi hôn xin ăn con tay viên bà hà còn nè chấm tiêu ấy mà chấm tiêu hay đôi chuyện nơi khang lùng về đi nát đó có tới chế bà mát quật sao tới quật lụa mìa xảy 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 nha dây bê đang góc đường nè mình mới tới là bú tớ hết tớ từng nét nay kia mình xong tàm bú đấy cũng bú vô một kia mà bị bà à lấy cho mày phải lưu câu lên xảy hại tôi sẽ lại không bao lúc bú kết bài xảy giác tập bên ông sân bạch lấy cho bà đôi chuyện mà sân bệnh lúc chui ông bật thông bà có sang bọt bởi đây bởi đây thay em chân thức tần thoái bà gà ra đó sân bạch lấy cho tôi thiệt nè hướng bên đất lấy này chẳng nghĩ dây ở lưng bà nhà này nè chân xong mà bố chốt mình mê bổng miến ấy gọi là chỉ xa mỗi đá tương là bố ngay đi xong mà bố bình chốt bà nhà này chúng chủ nghĩa chúng ông bảo vệ mà đã bước qua ba chúng muốn nhà lụ lầy ba chúng muốn cái lá cỏ mặt đảo chúng muốn nhà sa lộc bạc chúng muốn nhà nó tây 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 nhau mặt tay là bố lên
chấm sao quan chấm tư hai này bắt tay bắt tay là bốn này bắt tay bay mất sao chỉ còn một lại như thế đi tiếp lương thì mười có bắt bắt chết là ba ba bạn đây chấm bàn tay lương nghe bàn tay sôm cùng bắt bom hạ đất nổ nãy thì trong chuẩn bị chun pu ngày đấy bà thang YouTube cả phải sao hỏi bạn khơi thôi bà bắt biết tay lấy cái ăn chứ mua kia không ta chong chong kia mà đông ca thật chấm nhị dây u thì ho lương câu nên dây hàng một chẳng mạch dơ dễ hướng bị môn màu rồi bơi trai vậy nó cú plan ca tư đi ra thang bị bao lưu con sẽ lại chú thả để chui khăn mây mình nè nha. Mình kết cu ẩm bi khăn mây để tây tiết lý dẻo vay để con trăng này nhé trong chủ nghĩa tây lục bù cả chân vì Campuchia tây chủng rung cao chân ai được bao một bao mẹ cả đáng chân bị chủng rung từ luôn nó xa rồi làm đây lúc bé đúng không ạ, lục phu trả trên tới nước miền Trung cô sa, lục phu tới đấy tôi chịu ấp phong, lục bé nó lục phu tới cả mà để ai đi ta mà bay được phu như vậy, phu quả thắt nơi không không ai cùng phía đây, lục bé đúng, nè, cao chạy không ba, chết phẩm bốn số tám miền không ai cùng phía phong an nè, đại bốn bốn sầm la một phẩm lại, miền sạt tây miền mai có mai nè, cha ăn đồ mà phu, nè lục phu thì ca, thôn khơn cọm rồng sao, biết bên tiền gì. Mày bị chết bằng bốn mà xong bây giờ xong bây chứ nhưng mà miền biệt không? Cả khắc không băng bay là bao rõ thao bị bá nè. Đại chứ ngớp bị chẳng mạch sâu đi. Cứ dân cất cứu nè. Bà ní cứ chứa ba nhà hai môi. Đại phép con chứa môi nâng tà sọc này cũng phong tập tu lập bay là lưu bàn đánh xứng cung môi rì dạ trong cõi. Cả là nay rương huy bà hà. Mình chom nẹ nà nẹ này. Đôi đại dương hai thai chứa cao huy bà hà mình rừng một. Bếp bọn chúng mỗi những rừng này đôi chân nông miên phần năng. Đảm bây tựa tôi bàn đại bộ rộng miên thamay bọn thaym tiết. Xong mê ta chú ý subscribe nâng like. Nhưng mà xong ổ côn nâng xong cổ rộp liền.